Цӕгат Ирыстоны 11 адӕймаджы райстой дӕгъӕлтӕ ног фатертӕй. Афӕдзы кӕронмӕ ма сӕм бафтдзӕн 54 адӕймаджы. Цӕрӕн уавӕрты хӕрзхъӕддзинады домӕнтӕ сты бӕрзонд. Ист цӕуынц ӕрмӕст цӕттӕ хӕдзӕрттӕ. 33 квадратон метры бӕрцӕн агъуыстытӕ сты цалцӕг. Ис дзы ног сантехникӕ ӕмӕ хъармдӕттӕн системӕ. Специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕм сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Фӕнысан кӕндзыстӕм, фарон сидзӕр ӕмӕ цавӕрдӕр аххосӕгтӕм гӕсгӕ йӕ бинонтӕй чи фӕиппӕрд, ахӕм сывӕллӕттӕн радтой 75 фатеры. Ацы нысӕнттӕ сӕххӕст кӕнынӕн федералон ӕмӕ республикон бюджеттӕй рахай кодтой 125 милуан сомы. Сегодня сбылась моя мечта, я обрела свою квартиру. И от лица всех, кто сегодня получил квартиры, и у кого сбылась тоже мечта, хочу поблагодарить от чистого сердца, не только от себя, всех тех, кто участвовал.